Miks ma siukse nime panin, sellepärast see kõlab nii hästi. Ja see on täpselt selle näituse koht, et seda näitus peab rohkem nagu tajuma, et seda vist ainult mõistusega võtta ei saa, kes seda mõistusega võtab vist, ma arvan, et see läheb hulluks. Ja meelesurfar on see, kes surfab meeles. Kui meel on lõputu, siis nagu kunstnik, kui ta tahab, võib oma kunstis nagu ühesõnaga lennata nii taeva ja põrgu vahet ja siis teada sellest maailmast, saada sellest maailmast hulka rohkem teada, ütleme, kui tavakodanik. Aga seal lendamisel on kindlasti ka oma hind. Aga meelesurfar, mina lihtsalt olen niisugune kunstis pigem intuitiivne kunstnik, et kuigi mõistusega tööta kõik asjad ka väga läbi, aga siis kui ma teen midagi, siis see tuleb nagu ikkagi nagu sees poolt ja see nimi tuli täpselt samamoodi nagu lihtsalt mu kunstki tuleb mu juurde. Aledoiast seda küsimust on küsitud mul umbes vähemalt, ma arvan, 1000 korda, et siis küsitud 1001 korda. Siis ma olen vastanud, viimasel ajal ma olen väga lihtsalt vastanud, et see on kõik ja mitte miski. Et idee samamoodi Aledoia enamus mu suuremaid algatusi, mis ma siiamaani arendan, hakkasid peale aastal 99 ja 2000. Ja maanteekunst ja hunt me ei saa ütleme siis 95, aga ütleme, et muud asjad nagu see, et see hakkas pihta umbes sel ajal ja need nagu siiamaani kestavad, ma arendan neid asju edasi, täiustan. Ja siis ütleme Aledoia, siis ma olen vastanud seda, et see kõik ja mitte miskit ja siis see absurdi tekst ja nii edasi, et see tehtud 99 lõpus 2000 alguses. Ja millegipärast vahepeal ma nagu ei tegelenud sellega üldse, ma isegi mõne inimese, näiteks mõne mu tuttaval on isegi tekstid peas ja asjad, aga ma ise lugesin uuesti läbi selle Aledoia teksti näiteks alles nüüd paar kuud tagasi uuesti, sest ma kasutasin seda nagu lihtsalt kui ta oli failina olemas või mingisuguse avaldusena, lihtsalt paned seina peal ise läbi, siis ma vaatasin, et see tekst on jõle ajakohane tänasel päevale, mis praegu toimub ümber ringi. Aga ma olen kirjutanud selle 15 aastat tagasi. Maja on maja sellepärast, et mees peab ehitama maja. Vaata. Et see istutuva puu ja ehitama maja ja seda kõike ma olen teinud, et siis ma lihtsalt ehitasin mitu maja. Et maja on inimese sümbol ka ja maja on riigi sümbol ja üldse kõigi asjade, et maja on koht, kus elada. Maja on enda sisevaade ja majast välja vaatad aknast või uksest, siis sa vaatad väljapoole seda. Maja oled sa sa ise. Et ma ei tea, miks ma neid majasid tegin. See oli lihtsalt selline periood, et mul oli kohutu vajadus selle järgi. Ma lihtsalt tegin mul oli tegelikult installatsioon, iseenesest mulle õudselt alati meeldinud väga tegelikult. Ja ma lihtsalt panin installatsiooni ja maalikunsti kokku ja performantsikunsti ka. Ja Punane maja sündiski nii, et ma elasin samal ajal, kui ma seda tegin, ma elasin selle aeg seal majas sees reeglina, enamus ajast. Või seal ateljees, enamus ajast on pool sellest aega, kui ma seda tegin. Et see on minu enda, ütleme, jäädvustus, minu energia, elust arusaamisest, kõik asjad, järeldused, mida ma otsin. Julgen mingit kihte maha kriipida, kus ma julgen kihte maha kriipida endalt ja maailmalt, et siis näidata kõigile seda. Et see maja, kus me praegu istume, see on ka selline väga legendaarne teost omast ajast, et ma väga kahtlesin üldse, kas ma toon ta siia, aga ma ikkagi lõpuks tõin. Ja siis, kui ma praegu siin istun, siis ma ei kahetse, et ma seda tegin, sellepärast, et siin on mingi hästi suur... Siin on midagi peidus veel mu enda jaoks, mida ma tegin siis, et ma pean selle enda jaoks üles leidma. Tihti peale sa saad oma enda töödest aru, mis on impulsina teed tihti peale või alateadlikust tulevad alateadlikust ja intuitsioonist ja sellest, mina ütlesin, inspiratsioonist, et sa tihti peale võid ise enda töödest alles täiesti kohale jõuavad hulka hiljem sulle endale ka. Nihkega, et sa maalid asju ette ja siis pärast saad ise info, mis sul on oma iseenda jaoks vajalik, et edasi elada. Ma arvan, et siin ma saan veel aru, miks ma selle üldse tegin siis, 2003 vist aastal, et miks ma selle tegin, tegelikult ma tegin selle enda jaoks mingisuguse tänapäeval ma mõtlesin mingi faili salvestasin kuskile ja nüüd ta avaneb mu sees, kui ma selle uuesti üles panin.
selle maja. Ei, huntmees oli paljudes maalides ju ja ta on siin ka mõne maali peal veel järgi, mis nagu mul alles on või nagu Tartu kogus, seal muuseumi kogus ja fotode peal ja videote peal seda päris palju järgi, aga tegelikult ikkagi on ta minu mingisugune osa minust, sõdalane või. Et lihtsalt, et siis kui olid need performance ja kui näiteks ka seal Kroatara hiigelajad, et seda sai nii palju tehtud, et ta nagu see tegelaskuju või mingi osa minust kasvas mul täiesti üle pea, et ma ei saanud sellega enam hakkama, selle haldamisega, nagu öeldakse. Et see hunti on mul praegu ka alles. Aga ma olen pika intervjuu olnud Kunsti ees kunagi vist, oli see 2007 ja sellest, et see lihtsalt, et ega iga ees on natuke hunti, aga et huntmees on nagu sümbolina, see on nagu mingi iidne sõdalane või pooljumal, sõdurkunstnik, hävitaja ja looja. Et ta on nagu väga suur jõud, et eks ta mul alles, aga ma ei julge seda nagu niimoodi, tegelikult seda niimoodi ja pikalt ei saagi seda kasutada, sa lihtsalt sured ära. See on, ega ma suringi põhimõtteliselt ära selle kätte, et ma lihtsalt nagu, praegu ma olen nagu kõik see üle vaadanud, et mis ma siis tegin, videoid ja asju, ise ma ka vahepeal ei vaadanud üldse neid asju, aastaid praktiliselt. Nüüd ma olen selle kõik üle vaadanud, praegu ma olen sellega väga rahul. Eks see huntmeest ma võib-olla mingit moodi aeg-ajalt võib-olla teen uuesti ja siis ma ei eita seda osa endast, aga ma ei lase seda saada sellel osal nagu valdavaks enda sees. Et see on nagu lõpuks, sa lõpuks sured selle kätte lihtsalt ära. Rockstari elu, et elad 10 aastat ja siis sured ära. Et selles mõttes, et ma olen selle läbi elanud. Ma sain nagu tagasi tulla siia selles mõttes, et ja edasi uuesti nüüd uue ringi teha, et see näitas nagu ongi see uus ring saab nagu täis ja see huntmehe osa ma vaatan nüüd juba siuke mõnusalt nagu irooniaga ja isegi lugupidamisega kõige suhtes, et kurat oli ikka putukas küll ikka. Et nagu ise ka ei usu, et selliseid asju sai tehtud, et ma vaatasin, et ise ka ei usu praegu, et see, ma ei oska, see on lihtsalt nagu välja kujunenud, ega mina ei ole tahtnud kunstnikuks saada, kunst valis minu välja. Ma olen nagu maapoiss ja selles mõttes, et siukseid kuradi parettidega idioote ma peksin omal ajal, et selles mõttes, et see kunst valis minu välja, et sellest mina sellest aru ei saa, et ta lihtsalt, ju siis sinna oli selliseid inimesi vaja lihtsalt, et selles mõttes, et sinna oli nagu teistsugust elujõudu vaja, eluterve, siukest maainimise, siukest nagu, et sa oled nagu reaalsusega, sa oled nagu käed mullases üles kasvanud, et see vabast selle maailma on tegelikult hästi tugevat kontakti tegelikult, kui sa oled maainimene. Et sa selles mõttes, et siis sa omad maakolku suuremat kontakti ja esimesed tööd mul olid täiesti nagu, ja kusjuures nad on väga head, ma praegu näitasin üleval, et see maanteemaailm, ma sellepärast tõingi välja, et nad on väga head tööd tegelikult, ausad, lihtsalt töötavad. Et pärast muidugi ma olen nagu kõik selle nõnda nimetatud kultuuri nagu läbi käinud, läbi samasuguse mustri, nagu ma kuissi teen, on ju. Ja ega siis iga ma ei ole eriti palju muutunud. Targemaks olen saanud ja maailm on läbi lennatud igatepidi, aga jah, ega ma olen siuke nagu ma olin, ega seal olulist vahet ei olegi ausalt öeldes. See näitus on nagu, põhimõtteliselt nagu inimesest. Et see üks, et ma tegelikult me oleme kõik ju, et ega minu lugu ei erine oluliselt teiste lugudest. Võib-olla ma olen teistsugune, aga tegelikult ju kõik otsivad samasuguseid asju mõnes mõttes. Ainuke asi on see, kui kaugele keegi julgeb minna või kaugele kellegile antakse seda jõudu, et minna. Et mulle on nagu seda antud tegelikult ja siis ma olen seda teinud, ükskõik lolliks või hulluks nüüd peetakse, et aeg-ajalt ma olen ju tegelikult tihtipeale kaalunud ka on olnud perioode, kui ma nagu kindlalt ostnud, ma kunstiga üldse ei tegele, 2 korda elus olnud tegelikult. Aga ma siiamaani olen sellega edasi tegelenud, võib-olla ma saan sellest needusest varsti vabaks, kui ma teen kõik ära, mis ma tegema pean. Et siis ma ei pea enam see kaasaegne hulguistnik olema, et siis ma saan võib-olla nagu normaalseks, aga vahepeal ma proovisin väga olla normaalne, aga see lõppes veel halvemini, et ma nagu eitasin iseennast ja oma missiooni ja et selles mõttes, et ei soovita kellelgi nagu endaga võidelda.
mitte oma selle musta poolega, vaid üldse oma nagu olemusega ja miks siia tulid ja see maailma, et ei soovita eriti võidelda sellega, et tasub nagu ennast arendada siis nagu ja julged edasi minna oma teed, ükskõik palju peksa saad siis. Vahet pole. Sureme üks päev nagunii kõik ju, selles mõttes, et vahet ei ole.